Rugi taruih, ha. Alah, masalah ni. Eh, ko iyo harus dibereskan lah samo dukun tu. Banyak nah rugi nampak ini. Pak, nasi goreng ya, Pak, ya? Di mana, Pak, duduk? Eh, baa lo urang ko, disuruah duduak di sinan, di situ lo juo duduak. Ah, ndeh, paniang. Ancil, nasi goreng ciek. Eh, betul duluan ko, ah. Tawi urang ko, ah. Oke, Pak Ji. Bang, di siko kawasan ndak buliah pakai masker, Bang. Bah, pemerintah aja nyuruh pakai masker ya, Pak. Kemana Bapak ni? Tantu iyo nyo, Bang. Kalau pakai masker, Bang, makan, baa caro Bang makan ko? Betul juga Bapak ini. Oh, nggak ada. Ya, astaga. Cemana ini? Bilang saya. Ha, ha, minum lah, ha. Ya, pakai gelas lah. Yo, ngecek lah. Cemana ini, Pak Ji? Woi, Samsir, apo karajo ko? Aduh, mati. Ko dari ko lari pelanggan ko mah. Ini tai ya, Pak Ji, Pak Ji. Ya lah, Pak, nasi goreng, Pak Ji. Hei! Nasi goreng, nasi goreng. Eh, nasi alun masak, eh, doh. Pila masak kalau awak? Ma pandai masak, eh? Sibuk, sibuk. Eh, santa, Bang, agak lambek, tek. Eh, nasi goreng lah abih tu, ah. Apo lagi aku, ah? Roti ko cak yo, nak. Terus lah. Dah. Nasi goreng habis dah, terus lah ni. Makan sajo ka, kanyang dah. Awak banyak karajo dah. Pak Ji, tak mungkin aku makan di sini. Aku minta nasi goreng ini dikasih. Ah, pergi aku dulu. Eh, eh, eh. Ambiak aku dulu. Ah, main ambiak je mah. Ni, tak aku makan pun. Teh talua ciek, Pak Ji. Apo minum, Bray? Teh talua aja. Samsir, teh talua duo. Capek yo. Yo, Pak Ji. Jaleh kadai ka tutuik. Di ma pitih ka masuak dek Pak Ji mah. Teh talua aja kecek lah, talua labiah, ha. Talua kecek ya. Eh, pitih ka pitih se nan ka ditamuan. Bana ka naiak haji ya. Kurang. Apo yang kau kasih ni? Iyo teh abih tu talua tingga lah nyo. Tingga ciek bagi duo lah dah. Urang ka tutuik dah tigo je lai. Macam mana pulo kau ini? Jauhnya aku dari Medan ini. Mana makan lah dah. Awak ka tutuik je dah. Ko lah samo sawah jo pamatang mah. Mantang-mantang musim ujan siko. Eh, tahu. Urang bagak nomor satu di siko ko ambo tahu semuanya. Di Kota Padang, urang bagak nomor satu ambo tahu je semuanya. Cuma urang tu ndak ado yang mau tahu samo ambo. Ai, jangan keras-keras sama orang. Dipukulnya kau nanti. Mati kau. Bisuak caliak urang di pagaran tu. Ganteng tu indak? Kalau model-model ambo, ndak baa di pagaran tu. Masalah ambo yo kurang ganteng tu saketek kan. Beko nasib kalau jadi urang bansaik tu. Digetak-getak urang talok den deo tu. Resign lai. Haji, duduak siko lah. Awak ka ngecek, ah, duduak siko lah. Tak talok doh, Pak Ji. Karajo banyak awak surang ni. Pak Ji yo lah, panek Pak Ji. Cari anggota surang lai, Pak Ji. Kalau awak surang talok doh, baranti lah kalau surang, Pak Ji. Urang langang, cari-cari lo anggota. Yo lah ka ambo gaji beko. Langgan Pak Ji urang bagak sado, talok doh, Pak Ji. Ado kawan awak nyo padih, Pak Ji. Kawan awak tu nyo bodoh, Pak Ji. Jadi, pitih ko ndak paralu nyo, yang penting makan sajo lah, mah. Mereka pandai tu, karajo amuah mental kareh. Urang-urang agak-agak terbelakang, ah. Itulah, Pak Ji. Kan cek, Pak Ji, ya, paruik lapar, Pak Ji. Ah, kalau model tu, bisa tu, mah. Lain ambo tu, mah. Ah, beko aja pun ya, Bang. Ah, jadi. Manga ambo bagi ko? Tapi paruik lapar, makan lah lu. Beko bayia lah, beko potong gaji. Tantu lah iyo, potong gaji langsuang. Dok samang panceke bana, baa caro den ka gapuak karajo den lah. Mudiko bana cari kepiang. Eh, iko mato pancarian ni bisa jadi kepiang ko. Eh, tampuruang, tampuruang masuak ni ka ruang. Eh, mati ya? Eh. Apo karajo kini? Tua sirah. Mancari barang-barang bakeh, mancari pitih kini ko. Tak aktif nomor Badia tu. Payah nelpon mah. HP juo lai. Kok bisa jam ko dijua ni, bajua jam ko. Ini nyo Badia karajo. Hah? Lai? Di ma karajo Badia? Tampek makan tadi, Pak Ji. Pak Ji punyo kadai tu, elok urangnyo. Makan Badia kanyang nan tu mah. Ambo ndak paralu gaji doh. Ah, kalau yang paralu tampek tingga, makan lah mah. Kasih lah sakali lah. Jadi, lah. Alah, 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 Badia. Ah. Eh, mandi. Gua karajo. Badia. Di ma sampai ngejar? Wah, dek urang. Buliah nampak dek urang, ah, Badia tu tanago kuek. Mangka awak ka sinan lah. Eh, ndak lah. Lah, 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 capek lah. Jadi, ini namo Badia tu. Iyo, Pak Ji. Ha, Pak Ji. Ko yang Badia tu. Ha, ko Badia. Tanago kuek. Utang sakepeknyo, Pak Ji. Badan lai gagah bantuak tu. Gagah, Pak Ji. Ya. Banyak urang nyabuik itu, Pak Ji. Siko tu, ah, mas nan tu. Ayolah, namo Samsir, Samsir ko. Jangan ko. Ni pasan lagi ya? Ambo ka mangirim kuaso lagi, mah, ka urang ambo. Kirim salam ka urang rumah ambo. Yalah, ka dalam dulu ya. Samsir tu. Eh, ka sabana bakarajo siko ko. Iyo, Pak Ji. Gagah lai. Pak Ji urang yang ka-15.000 mangecek ambo gagah mah. Iyo. Oi, itulah, Pak Ji. Ya. Ambo ndak paralu gaji doh, Pak Ji. Ambo dapek makan, tampek tingga. Ah, rokok tigo bungkuih sahari, Pak Ji. Tigo kopi. Gadang lo gaji jadi tu mah. Gadang, Pak Ji. Yo. Ah, tigo batang sajo lah sahari. Ya, sabana tigo batang beko. Beko baambiak lo ampek batang tadi ya. Eh, batambah duo batang tu lah. Bisa tu. Ambo manggaleh. Ah, iyolah, Pak Ji, iyo, Pak Ji. Pado ndak lah jadi beko. Iyolah, tigo batang sahari, Pak Ji, yo. Ya, tigo batang, yo. Leh, itu ajo lah jaleh tu mah. Iyo, Pak Ji. Ambo kaluarnyo lah jaleh, ambo. Buku-buku ambo kini ko lah banyak. Pambukuan ambo lah banyak. Paniang ambo kini ko. Ambo kalau manulis tak tahu doh, Pak Ji. Anak sam manulis lai. Karajo deh. Soalnyo ambo deko, Pak Ji. Ambo ndak ado tampek tingga kini doh. Ambo sadang ado masalah jo bini ambo kini, Pak Ji. Manga iyo tu? Masalah beda keyakinan, Pak Ji. Keyakinan? Iyo, Pak Ji, masalah keyakinan. Lah babeda keyakinan kami kini, Pak Ji. Beda keyakinan baa ko? Beda agamo? Ah, indak doh, Pak Ji, indak beda agamo doh, Pak Ji. Agamo lai samo nyo. Tu keyakinan baa maksudnyo ko? Yo bingung ambo kini ko, ah. Ah, nyo mode iko, Pak Ji, ah. Aku mau jalan ka Pak Ji, yo. Pak Ji tadi kan mangecek ambo gagah, ndak, Pak Ji? Alah, 15.000 urang manyabuik ambo gagah, Pak Ji. Lah nyo akui ambo di dunia, ambo paling gagah. Ah, jadi ambo yakin diri ambo ko gagah. Alah kecek bini ko, kalau keyakinan bini ambo, ambo ndak gagah doh. Jadi kami lah babeda keyakinan kami, Pak Ji. Yo lain doh, dian dia paja ko leh. Onde mande sabana yo, Bun Samsir ko. Oi.